Terus berantem guys, kasihan banget nih habis berantem. Biarkan alam yang berbicara guys, kasihan banget nih habis berantem kali. Oh no. Gak apa-apa ya, insya Allah sembuh nanti nih. Kalau ini masih seperti guys, dijilatin guys sama saudaranya guys, biar cepat sembuh guys. Semoga cepat sembuh ya. Nih, kasihan guys.